dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugur na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajatot do hami tubuh, jaladangan dong haporsian di hami di bagasan rohanami hian, saluhut do hami manimbil sian akadalanmu, macai godang do pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami, ale Tuhan, alani denggan ni basam do asini roham. Marparmuati maroham dihami do pardosaun. Hatam manjohon nami asa uduk di hagugon dot di harajaonmu, nama noktong ro di saleleng-lelengna. Alai say olo dope hami pinar hatoban ni ragam isap-isap dot hagugon dot harajaon ni portibion. Gabedang jupang hasonangan hadamel napolin di ngolin nami, di bagas nami, di parkareyon nami, dohot dina humal yang nami. Ale Yesus Kristus Tuhan nami, marparmuati maroham dihami halak pardosaun. Seunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangawasion nami. Saingot mahami hombar tu asini roham dohot denggan ni basam alani guarmu. Saya suruh maton di porbadiam itu rohanami be, asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot abadiaun. Gabi sahat hami tu hanguluan na sora sudah na di pinar baga-bagam di akana porsia di ho. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga di debata taringot tuasesan di dosata. Adong do dihita siktuan ni malim na songoni, na hudul di syamun ni habangsa hatong mangan banua gijang. Di baini tarbaini bana do pangoluhon ro di ujungna akan asabdok roh tu debata marhite-hite ibana. Nama ngolu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Asa ngapon mah di debata na diginjam. Amin. Tuhan
tajahama turkuk epistel dihita imana dienet sian pangukapon 10 sada ayat 15 1 10 sia tajahama marcikat sore. Dungi di palu suruhan nam papi tuhon ma sarunena. Jadi masa maswara nagogo di Banua Gijang aka dipadok nunga sahat tutuhatai dohotu Kristus nai harajaon ni asianganon bangkit raja maibana rodi saleling lelengna. Ia situa na 24 na diadopan ni debata akana masih gudul habang sanabe dipatukap ma bohina nasida hu disobba ma debata. Ninna nasida ma namun dok moleate do hami tuho ali tuan debata si gonggom saluhutna namangolu nuaeng nang najolo ala naung di air liton ho hagogonmu nabalgai jala ala naung bangkit raja ho. Nunga tarimas akka bamso gabe Roma rimasmu dapat mati kini aka naung mate asani uhuman uhut mangalehon upa tu aka naposom ima aka panurirangi dot aka nabadia aka namakka biari guarmu aka namek rodi aka nabalga uhut mangago aka namangago tanoi. Dungi tarukap majoro ni debatana di Banua Gijangi gabe tarida mapoti perpadanan na di jorona i jadi masa ma aka hilap dot suara ronggur dot lalo nang ambolas nabalga. Ima sahatna martua do akan natumangion hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tatangyakon ma haporsiatai songena hina tindakon ni dongata saporsian di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na sotudusan na tumpa palangit dotau. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanati buon ni Maria nagabegabean sionton di Porwadia andorang soabubuan. Imota natumon na bernit di pangumuan silatus nama tetar pajal do ibana di opinat silang na tuat tu badotodon ditanum na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik ke surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargugona suatu dosani disimai bana pangamulak sogo tutanoon manguhumi halak nang mangulu do nang mate au persea itu di porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia do dia isaan di dosa do dia tai nama dok mulak mangulu do sogo daging nyala nang mate do dia maluan na suara sulit.
Tabegema jolo tikting na masa dohot na naing masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na samingguon. Parjulo guarni minggu sadarion ima minggu pa 20 onop dung Trinitatis manang ujung tahun parhuriaon parningotan di aka naung moding. Tikting paduahon, tikting marbagas. Di hari Sabtu, tanggal 30 November, masuk pukul 8.30, maringan di HKBP Sudirman, Jakarta, naeng majalo pasu-pasu parbagason ima Jordan Latira Siahaan, ruas ni Huriata, anak ni Amata Situa Sahala Tua Siahaan, tubuh ni Inata Berta Diana Boru Silitonga, nama ringanan Gunung Balong nomor 52 Lebak Bulus, Jakarta Selatan, dohot Oroanna Tania Margaret Boru Sihombing, ruas ni HKBP Sudirman Medan, anak ni Amata Malatang A Sihombing, tubuh ni Inata Nurita Tiur Boru Siahaan, nama ringanan di Kiai Haji Wahid Hasim nomor 110 Sia Medan. Tatang yakoma asagabe ripe nahasea nasida di jolo ni hita jolma dumobi ni jolo ni tuhata. Nama ngihut parmingguan parningotan ni aka naung moding. Di hari Minggu sadarion tanggal 24 November di Patu Pahuriata do parmingguan ujung tahun parhuriaon dohot parningotan ni aka naung moding. Laos di Minggu tasadarion di Patu Pado kantata Momento Mori marhite kor seksi poropuan dohot kor seksi ama di ruas ta namoding ima sian tanggal 26 November 2020 tolu sahatu tanggal 24 November 2024 ima sian ama 5 halak dohot sian ina 8 halak pungu 10 tulu halak. Latihan kor gabungan tu sudekor na adong di HKBP Sudirman Jakarta asal latihan mahita dung sidung parmingguon manogot tanggal 24 November ima naing di Patupa malam Natal dohot malam tahun baru. Namangihut sino di godang HKBP napa 70 onopon hobar tu surat epurus HKBP nomor 106 sia garing L08 garing Walu Romawi tahun 2024 ima nanaeng sinu di gudang HKBP napa 70 onopon di pamasahon di hari 21 Desember maringanan di seminari HKBP Sipoholon Tarutung sinode manotopon restra HKBP 2024 sahatu 2020 dohot mamilit eporus sekretaris jenderal kepala departemen koinonia kepala departemen martunia kepala departemen diakonia dohot 32 poreses utusan sian kuriata tu sinode godang ima amang padita resot amang padita sobuk simanjuntak dohot amang situa Irwan Tongari Siaturi tatang yakoma utusan sian huriata hipas-hipas mandohoti sinodei boi mardalan di bagasan dame sian Tuhani. Nama ngihut rangkaian partangyangan
Pesta Natal doho tahun baru 2025 HKBP Sudirman Jakarta boido tajaha di tiktika ima rangkaian partangyangan Pesta Natal. Nama ngihut padidion nabadia di parmingguon ta manugot ima di tanggal 1 Desember 2024 masuk pukul 8.30 di Patupa Huriata do padidion nabadia tu anak dakdanak naso tardi dope konseling tu natoras di Patupa di hari Jumat 20 sia November masuk pukul 10.07 manang jam 5 sore inganan ruang Salomo. Pilihan ala naung sidung tahun 2024 hamisian paraladu HKBP Sudirman mangido tu sude ruas ni huriata ma tanggung jawab ta tu pilihan bulanan ima tu namangihut panitia hut ono pulutolu HKBP Sudirman Jakarta panitia hut HKBP Sudirman Jakarta mandok moleate tu sude ruas ni HKBP Sudirman ala dohot berpartisipasi di GLG manang gerakan lantai gerejaku, bazar, malam pujian, tortor, dohot silua. Di bagasan bentuk transfer manang oris melalui panitia pembangunan Huriata Umlambat tanggal 30 November 2024. Namangihut senek dohot bunga altar. Parhala dudo sudi ruas ni huriata mandok mauleate tu keluarga J Banjar Nahor situa N Buru Sinaga naung patupahun senek di parmingguan Manogut sadarion alamarulang tahun inang situa N Buru Sinaga papi 70 tauton sadarion songonipe parhalado mandok mauleate tu keluarga situa Demak Tambunan Buru nenggolan ala paradehon bunga altar di parmingguota. Adong tambahan dung sidung parmingguan Manogoton adong do basar sian naposo bulungta. Ruas Namarsait akar ruas di Huriata di bagasan Parsahiton adong do di rumah sakit manang suang songoni na di bagasan di bagas tabe tajahama di buku acara ta jala tatang yakon manasida asa tumibu marhahi pason songoni ma tikting di huriata aka tikting na asing na sopola di jahaon boy mata jaha songon atar surat di buku acara tabe mauliate tuhatama nama masu hita sudi. Masuk mahita tu acara parningotan diaka namoding di bagasan nasa tahun perhuriaunon merede mahita sian nomor 250 sada ayat sada dohot ayat 5. Namo Nahido Namu Semangaton Parbueni Hamoluani Dan jadi daun Nahamagoan Nahamate
mapalakana tutok ihu. Namunang idunamu seraulas, nasaksak di manuang idagin. Roan na iduna sujadi monsos, siya Hari kontakku di sibataku sudi domaku namo nangin sudi domaku namo nangin. Hamua kadongan saha porseaon nungasahat hita tuminggu ujung tahun parhuriaon. Dipaingot do hita pabuana lahu marujung do sadok nguluon. Aida ngadong nahot di Portibion. Di bagasan minggu ujuk tahun parhuriaonon tamado ingotota akadongata naung jumulo moding di bagasan sataon parhuriaoni. Dada asa marsak jalatu matangis hita, ubay taingo na sina naung jumulo modingi. Alay asalam tapakilalahod do, pabua parsatokina dongulu di Portibion. Naikoborha dohita muse manopot akka nabadiai diinganan na pinaradi ni Jesus tuhatay atong tabigima goar-goarnya kadongata naung jubulumoding mamuka tanggal 26 November 2027 saha rudi tanggal 24 November 2024. Sada situa iman pertugi hasiholan sirait moding tanggal 10 sada Februari 2024 tutup umur 51 tahun 2 bulan. 2. Doktorandus Bagas Yanlagan Oppu Hasiholan Duli moding tanggal 10 Februari 2024 tutup umur 70 tahun 7 bulan. Tulu Nurmauli Boru Haryanza Oppu Abigail Boru moding tanggal 20 Februari 2024 tutup umur 70 tahun 4 bulan. Paupaton Tirisya Boru Silalahi Oppu Bunga Uli Boru moding tanggal 20 Maret 2024 tutup umur 80 tahun 3 bulan. 5. Sinta Rumondang Buru Hutauruk moding tanggal 22 April 2024 tutup umur 65 tahun 8 bulan. Onom Dahliana Hutagalung moding tanggal 10 Mei 2024 tutup umur 56 tahun. 7.
Santo Parulian Sinabela modding tanggal 31 Mei 2024 tutup umur 50 tahun 7 bulan. Walu sahat marakup tua lubang tubing SH Oppu Adriel Duli modding tanggal 14 Juni 2024 tutup umur 77 tahun sia bulan. Sia haratua buru sinaga manang Oppu Labbok Boru modding tanggal 10 Agustus 2024 tutup umur 77 tahun ono bulan. 10 Suman Siahaan Oppu Abigail Duli modding tanggal 27 Agustus 2024 tutup umur 84 tahun 7 bulan. 10 sada Mintan Boru Simatupang manang Oppu Abigail Boru modding tanggal 10 September 2024 23 tahun onom bulan. 12 Erikson Panggabean modding tanggal 20 September 2024 tutup umur 57 tahun 10 sada bulan. 10 tulu Rosdiana Buru Pasaribu Oppu Arvino Boru modding tanggal 5 Oktober 2024 tutup umur 70 tahun sia bulan. Asa torop ni na modding di Huriatta di bagasan satau perhuriaonon ama 5 halak ina 8 halak punguma 10 tulu halak. Nunga tabige goar-goar ni akanong modding manipat na sa taon parhuriaonon. Atong tamado ingotota akapabahenan na sida na dinggani tagad dinguluna bahen sorminan na arga dihita. Laos tapangido magugos yat tuhatay asalam margugo hita mangulahon hatana saliling mangulu hita. Asaw nang mariswang sabing tiki na pinasaha ni debata tu hita. Molo diurut ibana do pehosatta saha rudi tikion. Atong martang yang bima hita di bagasar rohat tahibi. Laos jongjong mahita di inganat tabi. Soy masipai
Atong tapuji madebata ala di paradi di hita inganan nasonang. Nadul umuli jala dumenggan sian nasa na adong di hasianganon. Inganan naho rodi saliling nililing na. Alani i toktong mahita merhapor siyaon di Tuhan Yesus Kristus. Huhu makanguluhon hatana madok. Ahudo haheheon dohot hanguluan. Namangulu do na porsya diaw nakpe mati bana. Jalaganu namangulu jalana porsya diaw. Nasotu pamati bana sa liling-liling na. Amen. Hudul mahita. Marilah kita berdoa. Bapa Sorgawi dalam Kristus Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami, puji syukur atas penyertaan-Mu yang sudah membawa kami semua ke hari Minggu ke-26 setelah Trinitatis pada hari ini, yang adalah ujung tahun Parhuriaon sekaligus Minggu Parningotan di Aka Naung Monding. Di minggu ini kami mengingat saudara-saudara kami yang sudah terlebih dahulu Engkau panggil, yang telah mendahului kami bersamamu di surga. Kami menyebut nama mereka satu persatu. Jika kami mengingat mereka yang telah pergi, bukan untuk membuat kami sedih, bukan untuk membuat tangisan kembali, tetapi untuk membuat kami merenungkan diri dan untuk membuat kami sadar bahwa hidup kami di dunia ini hanya sementara. Biarlah kiranya di Minggu Parningotan di Aka Naung Monding ini, kami diingatkan kembali untuk tetap memelihara iman kami, memelihara kekudusan kami, dan untuk tetap setia mengikut Engkau. Sehingga kelak, jika tiba hari kematian kami akan berada bersama Engkau di kerajaan sorga. Ajarlah kami untuk terus berpegang kepada Engkau. Saat ini kami juga berdoa untuk seluruh keluarga yang ditinggalkan, untuk suami, untuk istri, untuk anak, dan juga untuk para sahabat yang masih ada di dunia ini, agar mereka tetap kuat serta terus berharap kepada Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati mereka dalam kehidupan mereka masing-masing. Demikian juga kami berdoa, kiranya kami semua, Jemaat HKBP Sudirman Jakarta ini, agar sehati untuk terus mendukung keluarga yang telah ditinggalkan oleh orang-orang terkasih kami. Bapa di surga, kami berdoa untuk seluruh kegiatan pelayanan di HKBP Sudirman Jakarta. Hari ini adalah juga hari ujung tahun Parhuriaon, di mana seluruh program kegiatan telah selesai dilaksanakan, dan kami akan mempersiapkan untuk memasuki masa Advent dan masa Natal. Kami berterima kasih untuk penyertaan Tuhan di sepanjang tahun ini, untuk program kegiatan yang telah kami laksanakan. Kiranya menjadi berkat dan dapat memperkuat iman seluruh jemaat di gereja kami. Juga untuk program yang belum dapat kami laksanakan tahun ini, kiranya kami dapat mengevaluasi agar kami dapat melakukan yang lebih baik di tahun yang akan datang. Kami berdoa untuk program anggaran Huria tahun 2025 yang telah selesai kami bicarakan pada rapat Huria kemarin. Kiranya Tuhan berkati agar dapat berjalan di tahun 2025 dengan baik. Satukan hati kami, satukan semangat kami,
Satukan kemampuan kami, sehingga kami dapat bekerja dengan berkat Tuhan yang besar kepada kami. Kami juga berdoa untuk para pendeta, pendeta uluan kami, juga para parhalado, dan semua pelayanan Tuhan yang melayani di gerejamu ini, beserta seluruh jemaat, agar dapat bekerja sama dan bersukacita bersama, menjalani semua program yang telah ditetapkan untuk tahun 2025 mendatang. Kami berdoa bagi jemaat yang sedang sakit, baik yang dirawat di rumah sakit ataupun yang dirawat di rumah, agar mereka dipulihkan kembali dan beroleh kesembuhan. Berkati pengobatan, berkati perawatan yang mereka terima, dan berikan semangat agar mereka cepat sembuh. Kami berdoa untuk Gereja HKBP Sudirman Jakarta dengan seluruh kegiatannya. Kiranya Tuhan memberkati, terlebih khusus dalam memasuki masa Natal ini. Untuk semua kegiatan Natal yang akan dilaksanakan, perayaan Natal kategorial, Natal umum, dan Natal keluarga, agar bisa berjalan dengan baik dan dirayakan dengan penuh sukacita. Kami berdoa untuk seluruh jemaat HKBP Sudirman Jakarta, bagi seluruh keluarga, bagi mereka yang masih aktif bekerja, bagi anak-anak yang sekolah dan kuliah, bagi mereka yang sedang mencari teman hidup, bagi mereka yang sedang mencari pekerjaan. Tuhan dengar doa permohonan mereka. Tuhan berkati mereka semuanya. Kami berdoa untuk pelaksanaan pilkada serentak di negara tercinta kami, yang akan dilaksanakan pada hari Rabu 27 November 2024, agar kiranya Tuhan berkati, supaya pilkada itu bisa berjalan dengan baik, lancar, sukses, dan aman. Dan kami berdoa untuk bangsa dan negara kami, Indonesia. Tuhan kiranya memberkati Presiden, Wakil Presiden, beserta seluruh jajaran kabinet, agar roda pemerintahan bisa berjalan dengan baik dan benar, sehingga bisa membawa kesejahteraan bagi seluruh rakyat. Inilah doa kami, kiranya Tuhan mendengar dan menatap kami dengan pengasihan-Mu. Kami serahkan semua doa permohonan kami ini dalam nama anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Tabigima kantata kur. Hampir semua kita mengalami ditinggal mama, opung, bapak, kakak, sahabat, adik, anak, dan orang-orang terdekat. Buatku, mamaku pergi 2 tahun yang lalu. Kedengarannya sudah lama. Sudah 2 tahun. Tapi nyatanya hari-hari dengan baju hitam,
masih hadir di kepala. Baju kebaya terakhir yang dipakainya masih muncul di depan mata. Sepotong suara dari lagu kesukaannya atau sekilas bau wangi parfum kesenangannya bisa tiba-tiba membawa mama hadir lagi. Sudah lama memang, tapi mama seperti ada. Mengapa sulit sekali melepas dia? Hari ini kami ingin mengajak, mencoba mencari jawab. Kita mungkin akan lebih mudah melepas bila kita tahu kemana mereka pergi. Dan bagaimana cara menjawab rindu. Mari kita menyembah Allah terlebih dahulu. Sebab Dia yang mempunyai kita. Hidup atau mati. Dia tahu segala sesuatu tentang kita. Haleluya. Lord, you are almighty. Engkaulah Allahku yang maha besar. Kami tunduk dalam diam.
kemanakah kita setelah mati? Badan ini pasti menyatu dengan tanah. Tapi, kemanakah roh kita? Ketika hatiku terus bertanya, di mana Mama sekarang? Aku belajar memegang teguh kesaksian Paulus. Kita tidak akan menjadi roh yang berjasad. Paulus tahu apabila kemah yang kita diami ini sudah dibongkar, yaitu apabila kita mati dan meninggalkan tubuh ini, maka di sorga akan ada tubuh yang baru, yang indah, sebagai rumah yang akan menjadi milik kita untuk selama-lamanya. Yang dibuat bukan oleh manusia, tetapi oleh Allah sendiri. Ketika hati kita terus bertanya, kemana Dia yang terkasih? Peganglah teguh. Allah akan membangkitkan yang mati dan memberikan tubuh yang baru.
mereka yang telah pergi telah aman bersama Allah. Tetapi perpisahan tetaplah membawa duka. Kala rindu itu datang dan galau merayap jauh, kita harus tetap berjalan, melangkah. Kita harus memohon kekuatan, memohon pimpinannya hari lepas hari, langkah demi langkah. Kita tahu kita pasti akan tiba di hari ketika kita menerima kepergian mereka yang kita sayangi dengan senyum di wajah dan sejahtera di dalam hati. Kita harus merasa tenang, sebab Allah berada di samping mereka dan di sepanjang jalan rindu kita kepada mereka. Amang, Inang, dan saudara-saudaraku, kita harus tahu, seperti di masa hidupnya mereka yang kita kasihi, mereka ada bersama Allah. Mereka yang terkasih itu ada bersama Allah.
aman dalam perlindungan Bapa. Amang, Inang, dan saya pun akan bersama mereka. Aman di dalam tangan Allah. Kita akan bersama-sama dibangkitkan, lalu berjalan menuju Yerusalem baru. Di sana Dia menunggu. Kita semua diundang ke sana. Huta Yerusalem naro nasalpu. Hosana madi raja saleleng-lelengna.
Inilah saudara-saudara kita yang telah pergi mendahului kita. Namun kenangannya akan tetap berada di dalam pikiran kita. Kehangatannya, kasih sayangnya, kepeduliannya akan tetap hidup bersama kita. Mereka telah aman bersama Bapa, dan mereka tidak takut dalam menghadapi kematiannya. Kita pun diharapkan seperti itu. Kita tidak takut, bahkan kita rela mati, sebab kita berada bersama-sama dengan Tuhan. Marede Mahita Sian Buku Ende nomor 544, Las Tapasatma Peleata.
audison. Molo ropa Joni Tuhan, molo salpu tikion, molo besar bintang si paiasi. Jala sabat maturi jam akanati nobusi, dohot au di batu hatta lautusi. Molo Joni Turata, akago ardi pustaha, iban asirana, alusaku otu aku audison. Molo dapotiki akanati nobusi, ira onna sira Tuhan Yesusi. Dipakulini saruni lama nomu Tuhani, doho tau di batu hatta lautusi. Molo Joni Turata, akago ardi pustaha, iban asirana, alusaku otu aku audison. Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramu ti hati-hati doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tohatai. Amin. Berita nauli di parsaurata di mingguta sadarion ima di minggu ujung tahun perhuriaun. Secara khusus di piga-piga huria Protestan, laos di paubuk do minggu ujung tahun perhuriaunon, di perningotan ni aka nong moding di bagasan satahun perhuriaun. Dienet san buku ni panurirang Daniel, bidu pitu mamuka sian ayat sia sahak rudi ayat 14. Huzahama hatani dibata dihita. Saihu panok no tidoi pai madipajongjong akka bangsa. Jalahudul tusi ibana nasosuda arina. Ia pakaianna sak-sak do songonitak. Jala ubuk ni uluna songon hapas na binusur.
ia habang sana songo jillam-jillam ni api. Jala akka rodana songon api namar nala-nala. Ruardo sada sungai api, jala mabaur sian adopanna. Maribu-ribu akka namar soba tu ibana. Jala marloksa-loksa tidang di zuluna marhaladui. Dungi tarpatsang ma luluan, jala terbuka akka buku. Jadi saya kupanok noti magumudang alani suara ni akka hatana jukat. Akka nahina tahun ni taduki. Saya werengi paima terbunuh binatangi. Jala pidom pamatangna. Jala dipasahat asa purunon tuapi. Jala terrapas huhut pareta sian binatang akka natinggali. Ainunga dibuhul tiki doho jomni ajal nasi ida. Dungi huida ma huida muse di bagasan akka pangukapo borngen. Gabida ma rosa hala marhite-hite obud di langit. Songon anak ni zolma. Jala saha ibana tu ibana naso suda arina. Jala tarbuan ibana tu zuluna. Jala di basa-basahom ma tu ibana pamaret taon. Dohot hamuliaon, dohot harajaon. Jala saluhu bangso hom dohot halak parpakuling meragam-ragam. Marsobma tu ibana. Rodi saliling-liling nado pamaret taon na. Naso tupa mucat sian ibana. Harajaon nape naso tupa pesaddo. Ima saha ni turpukta. Huria ni Kristus namar saur di bagasan mingguta sadarion di minggu ujuk tau parhuriaon. Laos parningotan ni aka namoding di tonga-tonga ni huriata. Matsai lungud doroha muluganup teida songonom marpakaian nabirok kita. Saya hera palana duk-dukian nama si tauno nih. Borat. Ala itu tuh ditara di sini Batak tuh badui. Saya diulang marhabuk ni rohai pakai nabirong. Anggo di iko marpakaian nawotar. Do martakulu nawotar. Alabwa ya usukun karena saya sekolah hampir 6 tahun di si Pematang Siantar di Simalungun. Pangalapati nasida ay mulunga mate dihapor siay do nuktu surgu dui. Jadi betul-betul suci kudus dia telah bersama-sama seperti malaikat inna bertohoi dak pola hoboto. Lah memang merasing dohita dia keulaun habok ni roha. Uluhita saya tapakke ma nabirong. Patuduhon hulum habot roha. Imamulu birong. Jadi alani nakpe marpakken nabirok kita unang mahulum roha muate. Amin. Ay sotung laos ngahulub beju laos hulum rohana hulum pikiranna ba ay buru songonya deh. Ay madebu tulpang ninna to gabbo buru sifata merdumu rupa tu pangalaho buru alanga hulum sude la hulum roha hulum pikiran ujung mulak tertuk-tuk gabitabba musai persoalan kamanginang sedia do perlu do dinggat taringotata tadohan memento murion pulo macai baga naking kantata kuri diulakkom musai patuduhon akka gor-gor yakka nang modingi do gabbarna jala
Sotuk pola tarok toko kamu au na manuaik tahun naroba non na isi sotung itorin na hamu. Alemu lu tungi ipe memang ikut managam duhita. Budi turi pada dihap putunan ubagak. Si tampil honot tok keduan kan itu. Sedia do bahasa songoni bagas na gabita hanguluhon memento murion. Dak sudi huria patu pahonon. Huria reformasi pe gereja-gereja reformat tidak semua mang melakukan ini. Di Metodis dengan dongon. Di aliran Jos Wesley. Di gereja-gereja aliran Calvinis yang aliran Calvinis ini enggak ada ini. Sekalipun mereka juga adalah gereja reformat, gereja reformasi. Dan di studio nadong. Alai tatorut do nasian huria bo nasian Katolik na jolo na digwari minggu mengenang arwah orang meninggal yang selalu diperingati setiap minggu pertama awal November. Alai di Pature Martin Luther Romai di gereja Lutheran dang mengenang arwah meninggal ala pudah porsyauta dang adong be hubungan ni na mangulu dohot na mate alai perlu ingoton akan ang matei asa taingot hitape syatano do parmulamu jalamula doi gabe ido idang na gabe porsia hita tutod dini na mate makana holan parningotan dia kanong modding do hita obar tu kompesitai bukan mengenang arwah meninggal. Tapi tidak semua mang gereja-gereja reformasi melakukan ini. Alanido tarajumi matsayargado di minggu zuktau perhuriau ni namarningo di parningotan niya kanamad modding jala say mendara dihita istilah kata memento mori. Denggam mataulakon akamanginang. Ala memang tidak ada yang paling sedih dan menakutkan soal manaringote hamatean. Bulubu ini anu nak tinaringotan hata mateon. Holam marmiam-miam dongat tu iba, akhirnya neng mate huina, sabor manipim nih, ho maneng mate, torin daro. Saking takutnya kita. Bapak Pendeta Dr. Andar Ismail Manginang mengatakan dalam bukunya, dalam beberapa buku seri Selamat, dia mengatakan saking takutnya orang terhadap orang mati ini, dakolat tubakin ina mati mabiar jolma. Do tupotina mabiar. Itu dia mengatakan sekiranya mang ini kampung kita berjejer, di sini rumah-rumah kita, Roma ambulans mabuan peti mati. Kempes beni ambulans i. Dititip peti mati itu jabumu. Olo ramu? Manak tu teras munai? Mau enggak? Hola peti na ipe. Yakin doa hatana sopatu tipe kok keluar sekitar. Deh pikir horengan ni namati jabuan. Hape peti na do. Peti saja sangat dianggap keramat, takut sekali. Jangankan mayat. Itu perkataan Bapak Andar Ismail. Saking takutnya orang emang terhadap kematian ini. Tak tanggung biarna. Alai berita nih hata memento muriona manginang. Karena kematian itu tidak bisa dihindari semua orang. Katanya, dahulu ada orang Romawi kuno tidak membiarkan keraguan itu seperti menghadang kehidupan ini. Gabi diambang ketakutan. Didok adong masahalak jenderal na berpuse penuh dengan kemenangan di hadapan kerumunan orang yang bersorak-sorai. Seorang pelayan menghampiri dia. Sang jenderal ini dibisikkanlah kepada telinganya, respis postel hominem TSC memento. Manang jujuk itu resingkat nasida memento mori.
Lapatanna, lihat ke belakangmu. Ingatlah bahwa kamu hanyalah seorang manusia. Ingatlah bahwa kamu akan mati. Itu katanya riwayat perkataan memento mori ini. Lalu di akhir itu dia pelayan mengatakan dan mengutip dari firman Tuhan Wahyu 14 ayat 13. Berbahagialah orang-orang yang mati di dalam Tuhan sejak sekarang ini. Jadi itu bisikan seorang hamba Tuhan kepada seorang sang jenderal yang berpusing kemenahan di hadapan berkerumunan orang. Ini sangat luar biasa. Menginang di paingok mahita berzulu di minggu zuktau parhurionon salpo do ngoluta setanon berakhir menginang. Alanido molo tapau buka manginang tu minggu sadarion di jamita minggu sadarion nasinurat ni panurirang Daniel di biddu pitu ayat sia 110 patiak kamanginang namerbot sirdoyak kamanginang di tahun 1775 sahat tu 1600 adorang so Kristus adong bakit sada dinasti namargoar selikuit Junani ima raja na sangat sadis. Berita nak kamanginang terberita do warni Antiochus Epiphaneson lumubi alani pabahinan na pasiyak-siyak ngulu ni halak Yahudi. Tongon ninna di tanggal 25 Kislev warna manang tanggal 27 Desember mai dileai Antiochus Epiphanias do debata markite nama melehon pinahallobu itadamu do pinallobu tahe tadamu do hurak tabu rohonon semimbaron opak hurupi alai udinggam ma pinahallobu itadamu do bete kurang suman dohonon bahasa silinai di pasahat pelian tulanggatan tu bagas joro na dir Jerusalemia mang pinahalubu ihu muse mangaleai doho pajongjong patung ni Zeus di bagas joro dakolani diorai dang bui marsob batu debata di hari Sabat sunat dohot akalan na asing. Di partikian na songonima amanginang panuraton ni buku Danielon na tongo bangso Israel di habuang Mabel jala si Daniel masahalak na terbuan jala terdidik di kerajaan Babel. Penindasan yang sangat luar biasa. Tutonga-tonga ni halak Yahudi termasuk gue nang tu si Daniel dohot donganna nasaha porsiaon nang miad di tonga-tonga ni habuanga ni alai roro pangokapot tu ibana nama dok pesad do harajaon ni portibio nak kainang seribu buhabe hagogon ni zolma harajaon ni zolma hasangapon do haulion ni zolma dia perzulu dia sia turbukon naking rudi saliling-liling na do para pamaret taon na nasotupa mucat siya ni bana harajaon na pe nasotupa pesad do. Amanginang ini mengingatkan kita pertama sekali. Bulu gudang hita saya punya buku amanginang 100 tokoh bernas di dunia ini. Di situ juga ada Nabi Muhammad, di situ juga ada tentang Yesus Kristus sebagai tokoh-tokoh dunia. Di situ juga tentang cerita siapa itu presiden pertama Afrika kulit hitam, Nelson Mandela. Saya punya buku itu.
Jawabannya sederhana dong. Raja-raja apapun di tengah-tengah dunia Manginang, semua berlalu, semua bisa hancur. Dan bahkan belum berakhir kerajaannya itu, bisa dia sudah berakhir. Aladong dosahi ni huaso ni Portibio nakka Manginang. Ditogu huaso ni Portibio do si patah hitam medebu tukijang ni roh atau hasalan melakukan kekuasaan itu. Ketidak baikan di hadapan Tuhan. Ditogu do jolma itu sih. Hidup baik bui do harazaon. Kekuasaan meluruskan yang bengkok. Alai si pata maoldo menak terbalik gue teh membengkokkan yang lurus jut Raja Portibi, bukan meluruskan yang bengkok. Ima katipe-tipe kal Manginang kekuasaan dunia bahkan bisa jatuh kepada hal sadisme, bukan hanya ketidakpedulian, tapi yang disebut dengan jiwa-jiwa sadisme dalam kehidupan itu sendiri. Alai hatani di batai kon haposatta do jalido juju marhiti jami taon na parzulak ka Manginang salpudu haguguta salpudu harajaw ni salpudu hauliom muinang salpudu hadongot na di Portibion. Alai pamaret taon di bata rudi saliling-liling na do. Alanino molo dilea di bata tu hita partikia nak ka Manginang, dileo tu hita jabatan, dileo tu hita huaso, dileo tu hita sileho-leho nak katalenta no meragam-ragam ka Manginang, ikon naik takas atusat tadui. Mamakke tulomo ni rohani di bata. Mangului Tuhani doho patumahon nauli doho nadinggan. Hidup main adong na sederhana di dongan untuk menjematkan ona Manginang. Bagaimana kita sebenarnya memahami hidup ini? Didok mulubui ikon songon sikak ni tukak parkir do hitaninna. Sudido hita maboto tukang parkir kan? Jadi mulu tukak parkir atong ido sikapna di pasaha sepeda motori di ramoti. Alai sehari-hari di jalo napunasai sepeda motor nai manang mobili, dia tidak bisa menghalangi itu. Badilihan. Alai di ramoti banda dui dijaga. Katanya kalau boleh seperti itulah kita Manginang. Songoni mapandangat tataringot tu Portibion. Dilihat tu hita taramoti mai. Tajaga mai. Alai sehari-hari di jalo Tuhani syakko. Jadi ko tinggal honomu Portibion. Dok koma na Tuhan nungara di biao. Asa juju mulo didok salpu do Portibion ka Manginang. Harajaon ni debataro nahot. Totu dito gumahita tapasirek marohat taon. Tabatubok-tubok ma. Ya. Tapasirek ma. So naurok naking lipamuhay, kita nggak tahu. Hita do tahun naro tarsurat di son, hita do juhonon na, kita nggak tahu. Gaberta nama pangpak kononta si ilayaron, tahun naro kita nggak tahu. Marilah semakin merendahkan diri di hadapan Tuhan. Karena apa? Tuhan itu melihat siapa yang berlaku adil dan memakai hidupnya itu. Kekuasaan yang dimiliki manusia itu dilihat Tuhan. Siapa yang pantas menjadi hidup di hadapan Tuhan dan tidak.
Imana berjulu akka manginang. Salpu tapasere ma. Na pedua honak akka manginang molo ditaringoti di matado namer harajaun rudi saliling ililing na. Ditugu mahita mo siya marhiti jamitaw nakka manginang ikon hapor sihata do molo ikot salpu do harajaw portibion pesad do suri haulion di portibion alay songo nakka na porsia hita ikot porsia do hita adong do paruhuman sugut adong yan tadi kan tatakur 528 bisa enggak ya tahu dak wingok buku lugu na buku dena wingok do tu dia horong mate ho. Bodo luar kepala doi teh. Teh boleh luar kepala naik ripidi mengulu terus. Teh. Boleh enggak? 528. Saya beda mau luar kepala doang. Kita nyanyikan bersama, gak usah lihat buku ende luar kepala. Ku dia ho dung mate ho alusima Sai pikir mah tu diamu. Kuporsiedo hita kaina ngalonggo paruhumat sugut. Ada. Jalan itu naking diturpukon di bagasat tangan namanya sudi. Dang mergugo nang harajaun ni sibulis. Maradupo ni mana. Asak ka manginang. Molo tikos do hita. Nang marhapor siya di Kristus. Nang ikobor hatita siya portibion. Alay malua hita. Gabi tuhang uluan na manok tong ingok ma. Buhado bay nomo sa malua ho siya paruhumani. Ganu makur na moding hamya kamanginang. Say ido perpudi dia gedatay. Mertua mana mate di bagasat Tuhani. Ay namangihuk matunasida nasa na. Dangadok partikia bertobat dong mate. Alanido taalo do puda nama dok. Manangyakon na mati ya say zalo Tuhan. Dah ada kuasa kita lagi. Mate ma urusan di Tuhan ini namanya. Tu surga menang daung sudah keputusan Tuhan mutlak itu. Laus tatangyak kopi ditortori pe dangarong delan na hita bui madokoni sesa medusa na tiki mangulu. Alanido mo loporsia hita di paruhuman ni debatak kamanginang totuj ko pakyot tang uluon unak sape terus dangulo bertobat dangulo mubah. Sekalipun memang tabiat atau karakter seseorang itu selalu ada. Saya ungko bakku tubuh. Mulai tubuh terus takang ate, sampai laumate terus takang. Adong sone. Itu tabiat atau mungkin karakter. Tapi bagi orang percaya semua bisa perbaharui oleh Tuhan Allah. Alani dua kamanginang moloporse hita dong paruhumat sogot di duksalpu hita setanoon. Nang betok sampai lautos hita dang mubabe. Ulu memubah, marilah manginang, ya bertobatlah. Ulu ka persoalan na me do unang ipabelga te. Bulu na belga buapa ino? Dua hitaw kang giling ko masalah ipabelga. Tapi tugas tadangi na belgai gabe pa? Ido. Alani ngamago be najulo darong kompor 16 sumbu.
Sonari nga kompor gas sudi kan. Buno na jolo ang kompor sa plonom. Las di bakar-bakar ibenet tok teruskan. Beli-beli mo si hatay. Unang besong ni. Berubahlah. Minggu jok tau perhuriano manuguh kita. Mga tusi ngolu. Tungolu na lamib baru. Diadupan ni Tuhan. Jalay kon hapor syatak kamanginang. Hidup kita ini betul-betul hanya diatur oleh Tuhan. Jangan biarkan hanya pikiranmu mengatur dirimu. Alai paloas ma debata raja na manoktongi. Ibana mangarajai roham. Ibana mangarajai pikiranmu. Ibana mangarajai pamangata. Lakata pikirata. Dak pikirata yang mangarajai hita. Tapi Allah yang adalah raja yang kekal itu menjadi raja dan mengatur kehidupan kita. Amin martang yang mahita. Oleh tema rohanami di Tuhan. Marsaringar hatam di minggu nami sadarion. Di minggu juk tau perhuriaon. Laos marningot tami. Dia kanong modding. Siya tonga-tonga ni huriamon. Paingotok kami dui Tuhan. Pesaddo sa luhut harajaon ni Portibion. Salpu ngulu ni zolma dohot haulion na. Tutuma songo duhu dongoluon. Rata manugo nai. Melos botarina. Dia jari ho mahami ali Tuhan. Sahupaluat sami ho mangula di bagasak kami. Dang dirajai Portibion hami dohot harajaun narong di hami. Unak kutengahok kami harajaun hasangapon huaso narong di hami. Di batado raja nahot sa liling-liling na. Salpo do harajaun Portibion. Dang di paluat so akan ang naporsay na julu. Songob bangsom na di pasiyak-siyak. Dia buang ngababili. Dia kapartikian naune. Di patuduh kuru harajaum mo. Nasotuk tartaluhon huaso ni Portibi. Parharajaun parhagugun na itanon. Akan amarsiho diho. Ajari mahami Tuhan. Say lam marhauduhon. Say lam tabah serepon. Tabah holong ni roha Tuhan. Maradupok ko di bagasan ngulu nami. Ajari mahami mamaking ngulu nami nasatok kinon. Tulomo ni roham. Tungarong halubian dilehod di hami ali Tuhan. Di parabiton. Di sipanganon. Di hapistaran. Di habisuhon. Ajari hami mga tusi Tahu haserepon ni roha dia dopamu. Asang giat Tuhan diari paruhuman sugut. Takas malua hami. Moluhu pakai hami nasa silehon-lehon me. Hobar tulomo ni roham. Gabi parsiroho mahami. Dihanguluan na ho na manoktong rudi sa liling-ililing na. Pasu-pasu mahami Tuhan. Dinaukusal puhok kami tahun parhuriaw ni. Bongok mahami tu tau perhuriaun na baru. Ajari hami Tuhan. Mamakingulu na pinasahapmon. Muluhingot tamya kanungan namin ng jumulumoding sa darion. Nang na mga karilungok kami. Alaya sa gomaldo to roha nami. Asahuat tu si hami. Sa tokin sa kirdo bungulu di tanoon. Asabingi do hami. Pai masahat tami Tuhan. Tuari padjuwom mi di hami marsada-sada. Ato ngali Tuhan. Pasirik marohanami. Saliling mangulu hami di hasyang anon. So nima Tuhan ng perdalanan ni huriamon. Di bagasan sa taon perhuriaonon. Ali Tuhan. Mauliate maala di paluasoro hami sa luhuna. Mangulahon na kaulawom mo di taongan ni keluarga nami.
Songoninang ditongan ibagas coromon. Daktar main sumerlubi hurak kami. Akan na maghubas ditongan izoromon. Naksongeruas ni huria kami. Marpamuati Tuhan roham. Diganuk hahurangan nami. Sotung targugut tami sugut Tuhan. Dia rupamu. Mulutung adong akahahurangan nami. Di tonga-tonga ni bagas coromon di ujung tahun parhuriaunon. Dang bagas merseda-seda unali Tuhan. Alitakas do bagas corom langgata pamiliat di horo on daging naktod dinami. Pada umaroha do pikiran. Akaroha panggete-gete siyak kami. Sapulin tok-tok parsobaw non nami. Nagpakubasyon nami. Tu tahun na baruon. Urubi kami sudi. Uka rohani sudi ruas ni huriam. Lumobi di pembangunan nami Tuhan naso harus sikok dope. Sasudi kami Tuhan lam mangalehon rohan ng pikiran. Asabuy ditikya kanong dibuhul. Maruzong sikop. Jalabuy niya marulupulo marlas ni roha kami. Takas dohu wato kami Tuhan. Di bangunan na baruon. Diukak bubatu jahanna siyan gereja na berjulu. Asabuy nan huhirip pami Tuhani mula kisumuang tuinganan na. Agiyak malam dasip Tuhan. Sudi ng pakubasyon ni huriamon. Uka rohanami. Mamilihon na rong dihami. Salam sudi Tuhan dasip. Pembangunan ni hurianami. Pasu-pasu mahami Tuhan sa luhuna. Guk hahipason. Doh las ni rohana. Tutikin na ng roh. Marsanga maho ala Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Mari demahita. Tapasa mapiliata.
Datangnya aku mapiliata. Aliri batama nami na di Banua Gijang horo haroruan sa luhut silehor lehon dadingkan duho nasa ulibasa na mauliutus. Pasat hami masian na lelehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gewa na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti asaho para siya kami pilihan non. Patibulhon harazaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhai marohanami marhiti-hiti tordim. Salam hutadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Salam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata nasian nahinan jalana mangulu rudisan liling dililing na. Huingot hami sadario nakana mate sian hami. Naung pajuluhon tulabungmu. Dihodo anak kicu ni Banua Gijang. Jala diukap hodo diakana mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukka dorohan nami sadarion marningot azal nami. Dohot haheheon ni daging diari sugut. Moliate marohan hami tuho. Ala ditubuhon ho hami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohat hami dihanguluan na surasuda. Dada na madili hami diari ni parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulon ni tordi nami. Nung ngatorok dongan nami naong nialakmo. Tau si paingo do tu uzong nilakka na sidai di hami. Bahek pakirimon mida Tuhan Yesus diuzung nilakka namibi. Say sungguli marohan nami mabahit tiruan na dinggan diak kapinopar nami. Saya puli manamarsa roha. Dohot akan namatean. Asaw nang mga dungi jala madili na sida. Say taiti marohan na sida mamereng dopa Gijang. Sa lehot tordim tuhami. Asa takas di hati dakot tuhami. Naung doho dohami anakmu, jalapanean diarta di Banua Gijang. Say padao magangguni rohas yan hami. Asahot hapor siyaon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubulus sami rura lingguman ni hamatiani. Molohomur mata nami bi. Ukak mamata ni roha nami. Asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Molohalang dila nami. So binoto be marpakuling pargugui mahami marhiti-hiti tordimi asa tarzuhon hami aliyamang sahat tutangammu ma tordiku sai patiur hiar rohanami asa hubas lakkanami jala sonang hami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman nami na di Banua Gijang. Say binurbadia maguarmo, say Roma harazaomo, say sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari, si sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Una kami togihon tumangudzunan, palua mahami sian pangago. Hasana
alohamu ma pasu-pasu sian Tuhan ta. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala sayasima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jalari pasaorhom ma damena tu todim. Amen. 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 Molo salput kikion, molo besar bitam si paiasi. Jala saat matu gijang akan hati nobusi, nohot au di batu hatta lautusi. Molo jawon di Tuhan ta akan